Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Елизавета Зайцева. Ҫемье халалӗсем чӑвашсен хушшинче яланах ҫирӗп пулнӑ. Ҫав тупрана лайӑх сыхласа упрӑр. Ҫемье телейӗ, пурнӑҫри йывӑрлӑхсенчен сыхлакан шанчӑклӑ хӳтӗлев, тесе ӑс панӑ чӑвашсене ҫутта кӑлараканӗ Иван Яковлев. Паян ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунӗ. Уяв ҫемйин чӑн-чӑн управҫисене Петӗрпе Феврони мӑшӑра хисеплесе ҫуралнӑ. Ӑна темиҫе ҫул каялла ҫеҫ паллӑ тума пуҫларӗҫ пулин те, вӑл чи сӑваплӑ уявсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Паян пирӗн студи хӑни Петӗр атте. Сывлӑх сунатӑп, Петӗр атте. Сывлӑх сунатӑп сире, Елизавета тата телекуравҫӑсене те. Петӗр атте, мӗншӗн-ха чиркӳ уявӑн никӗсне шӑпах ҫак мӑшӑрӑн пурнӑҫ ӳкерчӗкне суйласа илнӗ? Ҫак мӑшӑр чӑн Христоса ӗненекен ҫынсем пулнӑ. Вӗсем хӑйсен пурнӑҫӗпе мӗнле Турӑ законне пурнӑҫламаллине пире кӑтартса панӑ. Турӑ ирӗкӗпе вӗсем пӗр кун, пӗр сехетре, пӗр минутра тата вилнӗ. Ҫакна хисеплесе пирӗн чиркӳ ӑна ҫемье никӗсӗ тесе, кӑтартаканни тесе йышӑннӑ. Петӗр атте, православи тӗнӗ ҫемье пирки мӗн калать? Паянхи мӑшӑрсене мӗн пиллет? Православи тӗн йӗрки ҫине пӑхсан чи малтан пӑхас пулать Библи кӗнеки ҫинче. Унта Турӑ тӗнчене пултарнӑ хыҫҫӑнах чи малтанхи ҫынсенех калать. Акӑ, тет, ҫын ашшӗ-амӑшне хӑварать те арӑмӗ ҫумне ҫыпҫӑнать. Вара иккӗшӗ пӗр ӳт пулаҫҫӗ. Турӑ пӗрлештернине этем ан уйӑртӑр тет. Ҫак сӑмахсене илсен ӗнтӗ Петрпа Феврони чӑн кӑтартса параҫҫӗ ҫам пек пулассине. Чи малтан вӗсен пурнӑҫӗ ҫине пӑхса илме пулать. Пурӑннӑ вӗсем 11-мӗш ӗмӗрте нумай ҫул пиртен каялла. Петр пулнӑ князь ывӑлӗ Феврони вӑрманта пыл пуҫтаракан хӗрачи. Петр питӗ вӑйлӑ чирлесе каять, ӑна никам та сыватма пултараймасть. Вара ӑна хыпар параҫҫӗ. Ҫав ялта Ласковый ятлӑ пулнӑ вӑл. Пур хӗрача вӑл сана пулӑшма пултарать тесе. Петр князь ун патне ҫитет, анчах та Феврони ӑна калать, мана качча илсен тин эп сана сыватма пултаратӑп тет. Ют арҫынна эпӗ тет сыватма пултараймас. Хӑвӑрах ӑнланатӑр ӗнтӗ, неравный брак теҫҫӗ ун пек япалана. Анчах та Петрӑн ним те тума май пулман. Ҫавӑнпа та сывалас тесе вӑл Февронине качча илет. Кайран вӗсен хушшинче питӗ пысӑк юрату ҫуралать. Бояринсем, паллӑ ҫынсем хуларисем Петра Февронипе уйӑрттарма тӑрӑшаҫҫӗ. Уйӑрманнипе вӗсене иккӗшне те хуларан хӑваласа та кӑларса яраҫ. Анчах ҫак йывӑрлӑхсене вӗсем пӗрне-пӗри юратса чӑтса ирттереҫҫӗ. Хула пӑлханса кайнипе хула ҫыннисем Петрпа Февронине калла чӗнсе илеҫҫӗ те вӗсем мӗн виличчен вара хулана йӗркеллӗ пӑхса усраҫҫӗ. Петӗр атте, юлашки вӑхӑтра ҫамрӑк мӑшӑрсем хушшинче ҫырӑннӑ хыҫҫӑн венчете тӑрасси анлӑ сарӑлчӗ. Ҫакӑ, паллах, ырӑ япала. Анчах та мода хыҫҫӑн кайса венчете тӑни, паллах, килӗшӳсӗр пек туйӑнать. Хальхи вӑхӑтра статистика тӑрӑх та кашни виҫҫӗмӗш ҫемье уйрӑлать. Венчете тӑни мӗне пӗлтерет? Тата мӑшӑр леш тӗнчере пӗрле пулать-и ҫак венчете тӑнӑ мӑшӑр? Кунта ӗнтӗ пӑхмалла ҫам пек. Чи малтанах Христос Турӑ ҫӗр ҫинче вӗрентсе ҫӳренӗ аса илтерет халӑха. Ҫын тет ашшӗ-амӑшне хӑварать те арӑмӗ ҫумне ҫыпҫӑнать. Вара иккӗшӗ пӗр ӳт пулаҫҫӗ тенӗ. Ҫак сӑмахсем тӑрӑх мӑшӑр чиркӳре пиллӗх илет малалла пурӑнма. Уйрӑлассин те ҫынсенчен вӗсенчен хӑйсенчен килет, анчах та Турӑ законӗпе ҫемье уйрӑлма пултараймасть. Мӗншӗн тесен вӗсем пӗр ӳт пулса тӑраҫҫӗ. Уйрӑласси, калавӗ ҫынсенчен хӑйсенчен килет, мӗншӗн тесен вӗсем юрату сӑмахне тӗрӗс ӑнланмаҫҫӗ. Юрату сӑмахӗ вӑл хамӑра тепӗр ҫынна парнене кӳнине пӗлтерет. Хамӑр мӑнкӑмӑл хыҫҫӑн мар, хамӑр юратакан ҫынна юрассишӗн пурӑнни ҫинче. Мода тесе калама юрамасть, мӗншӗн тесен чиркӳ аттемӗрӗсем пире пӗлтереҫҫӗ. Чи малтанах. Христос Турӑмӑр чиркӳ пуҫланса кайсанах Игнатий Богоносец пурӑннӑ вӑл пӗрремӗш ӗмӗр вӗҫӗнче, иккӗмӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче ӑна асаплантарса вӗлернӗ. Кам тет ҫемье ҫаврасшӑн, вӗсем тет епископ патне кайса пиллӗх илмелле. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ паянхи кун та эпир хамӑр ӗненекен ҫынсене чиркӗве йышӑнса вӗсене пиллетпӗр, венчете тӑрататпӑр. Мода хыҫҫӑн кайса венчете тӑни тӗрӗс япала мар вӑл. Мӗншӗн тесен ҫын чӗринче чи малтан пулмалла ӗненӳ, Турра ӗненни, Турӑ законӗсене пӑхӑнса пурӑнни, унтан вара тин пӗрле пырса венчете тӑни. Петӗр атте калӑпӑр ҫемйи уйрӑлчӗ венчете тӑнӑ хыҫҫӑн. А вӗсен малалла мӗнле пулмалла? Кунте питӗ хурлӑхлӑ япала, мӗншӗн тесен вӗсен хӑйсен чирӗнче суран туса хӑвараҫ уйрӑлаканнисем. Ҫакӑн пек йывӑрлӑхсене пӗлсех тӑрса Христос Турӑ аса илтерет Моисей законне, эсир тет хытӑ чӗреллӗ пулнӑран тет, сире тет Турӑ тет уйрӑлма закон панӑ. Ҫавӑнпа та чиркӳ ӑна ытарламас уйрӑлнине, пӑч уйрӑлса кайсаннисене вара иккӗмӗш хут венчете тӑма архиерей пиллеме пултарать. Тен, паянхи пурнӑҫри мӗнле калас, модӑна ҫавӑн пек япала кӗрсе кайрӗ ҫамрӑксем мӗнле калас, дискотека, мӑшӑра улталани, мӗнле калас тата урӑх енне пӑхни, тен, ҫакӑ та чиркӳне ҫӳременни, тен, ҫакӑ та ҫамрӑксене арпаштармасть-ши? Ҫакӑ арпаштарать питӗ вӑйлӑ, мӗншӗн тесен пирӗн Халӗ ҫамрӑксем чиркӗве ҫӳреҫҫӗ тата ҫавна каласа хӑварӑр халь. Ҫамрӑксем ӗненекеннисем ҫӳреҫҫӗ ӗнтӗ. Ӗненсех ҫитерейменнисем тӑрсан-тӑрсан кӗрсе тухаҫ. Пӑч ӗненмисем, ӗненменнисем вӗсем пымаҫҫӗ, вӗсен ӗнтӗ исе килейместӗн. Ҫавӑнпа ҫак ҫемье пуҫласа яраканнисем дискотека тӑрӑх ҫӳреме кирлӗ марри, ӑна хӑйсем те вӗсем ӑнланаҫ. Ҫавӑнпах пулӗ статистика тӑрӑх пирӗн кашни виҫҫӗмӗш ҫемьере уйрӑлать тетпӗр. Ҫавӑнпа та пулӗ ҫемьесен уйрӑлакансен йышӗ пирӗн ҫулсерен ӳссе пырать. Вӗсен ӗнтӗ чӗринче юрату пулман. Ман шухӑшпа, ҫемье ҫавӑрнӑ чуне те вӗсем кама качча каяҫҫӗ е кам ҫине кам авланать-и, хӑйне ҫавӑн ҫумӗнче юратать. Пулса каять. Чылай мӑшӑр пӗр-пӗрне хисеплемест ҫемьере харкашу хуҫаланать, арӑмӗ, а упӑшки арӑмӗ ҫине алӑ ҫӗклет, пӗр-пӗрне хисеплемеҫҫӗ, юратмаҫҫӗ. Юрату хуҫаланма ҫемьере мӗнле пурӑнмалла? Ку пуҫланса каять ӗнтӗ пӗр япаларан. Ҫак ҫемьере Турӑ ҫук. Турӑ пулнӑ пулсан, вӗсем Туррӑн законне пӑхӑнса тӑратчӗҫ. Турӑ законне пӑхӑнса тӑраканни Турӑ кӗнекине вулать. Унта Петӗр апостол ҫемьере мӗнле пурӑнманнине хӑйӗн пӗрремӗш ҫырӑвӗнче, виҫҫӗмӗш сыпӑкӗнче, пӗрремӗшпе саккӑрмӗш йӗркисенче питӗ лайӑх ҫырса панӑ. Унта Петр апостол ҫырать ҫам пек. Хӗрарӑмсем тет, эсир тет, ҫӳсерсене тет, ҫивӗчлесе тӗрлӗ илемлӗ япаласем хӑвӑр ҫине тет, ҫакса тет, ан илемлентерӗр. Ырӑ кӑмӑллӑ пулса, юратса тет, хӑвӑра илемлентерӗр. Ҫам пекех тет, упӑшкӑрсем те тет, хӑвӑр арӑмсене тет, черченчӗк савӑт-сапана усранӑ пек тет, сыхласа усрӑр. Вот ҫак сӑмахсем тӑрӑх пурӑннӑ пулнӑ пулсан, ҫапӑҫу та, харкашу та, вӑрҫӑну та пулмастчӗ ҫемьере. Тӗрӗс калатӑр, Петӗр атте. Петӗр атте, тавтапуҫ пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн. Пурне те тепӗр хут уяв ячӗпе саламлатӑп. Сирӗн ҫемйӗрсенче яланах юрату, килӗшӳ, тӑнӑҫлӑх хуҫалантӑр. Пурнӑҫра вара йӑлтах ҫителӗклӗ пултӑр. Чипер юлӑр. Чипер юлӑр.